أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadis nimero 10, etan done hadis nimero 8 e 9, nou deza inn fini fer avan, nou pa pou refer li. E alor, hadis nimero 10, raporte par Imam Bukhari, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "المسلم أخو المسلم." Enn mizilman, li enn frer pou enn lot mizilman. Setadir, enn mizilman, li bizin konsider enn lot mizilman kom so frer. Li bizin ena mem santiman, mem feeling pou sa frer la, parey kouma li ena pou so prop frer. E lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li explike, li donn bann lexanp. "لا يظلمه ولا يسلمه." Li pa fer li ditor e li pa abandonn li. Li pa fer li ditor, li pa fer inzistis avek li, li pa fer li ditor dan ninport ki fason, ni fizik, ni moral, ni avek so lame, ni avek so lalang. Dan ninport ki fason, li pa fer li ditor. Parey kouma pou so prop frer, li pran prekosion pou ki li pa donn li difikilte dan ninport ki sans, dan ninport ki fason. Mem avek so labous, li pa dir bann kiksoz ki pou ofans li, pou fer so leker fer mal. E alor, enn mizilman, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Hujurat, "إنما المؤمنون إخوة." Bann ki ena iman, zot nek frer enn a lot. Zot bann frer enn a lot. E alor, enn mizilman, li konsider enn lot mizilman kom so frer. Li ena mem feeling, mem santiman. Li pa fer li ditor e ni li abandonn li. Setadir, kan li trouv li dan kit difikilte, dan kit problem, li pa les li koumsa mem. Li gete ki li kapav fer pou tir sa frer la dan difikilte. Li gete ki li kapav fer pou ed sa frer la. Ki li swa dan form finans, dan form ed fizik, dan form konsey, pou remont so moral, dan ninport ki fason, li gete ki li kapav fer dapre so kapasite ki Allah finn donn li pou ed sa frer la. E non pa li res indiferan, koumadir pa so problem sa, li abandonn frer la. Non. Si li, li pa kapav, li al kontakte lezot, li al rod enn lot, lezot bann frer, si pa enn organizasion, pou kapav ed sa frer la. Me li pa abandonn li, li pa les li koumsa mem. Alor, dan sa bann fason la, enn mizilman, li enn frer pou enn lot. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "من فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة." Selwi ki avans enn difikilte pou enn, selwi ki avans enn difikilte moral pou enn frer, pou enn mizilman, si enn dimoun, enn frer mizilman, enn mizilman, li trouv enn lot frer dan enn difikilte moral, kurba vedir bann difikilte moral, enn kiksoz ki pe fatig so latet. Selwi ki fer zefor pou avans sa difikilte moral la pou enn lot frer, pou enn lot mizilman, Allah avans enn de bann difikilte pou li zour Qiyama. Enn de bann difikilte. Alor, enn dimoun ki ena iman, ki ena iman dan zour Qiyama, ki meyer sa zour la, li pou enn zour difisil. Ninport kisannla ki ena iman dan sa zour la, kouma li pou difisil, li ti pou kontan ki sa zour la, Allah avans so bann difikilte sa zour la. Li ti pou kontan ki Allah ed li kont bann difikilte pou sa zour la. Fasilit pou li bann moman difisil dan sa zour la. Alor, enn de bann mwayin ki nou kapav, ki Allah avans nou bann difikilte zour Qiyama, se kan nou, nou avans enn difikilte moral pou enn frer dan dunya. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir selwi ki avans enn difikilte pou enn frer, Allah avans so bann difikilte zour Qiyama, non. Enn de bann difikilte, enn difikilte. Ou avans enn difikilte pou enn frer, Allah avans enn difikilte pou ou. Kifer? Pou nou kontign fer zefor dan sa sans la, dan sa direksion la. E anmemtan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou realize ki zour Qiyama, pa enn sel difikilte ki ena. Ena plizier difikilte. Boukou difikilte ena. E an dernie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man satara musliman, satara Allahu yawm al-qiyamah." Selwi ki kasiet defo enn mizilman, Allah pou kasiet so defo zour Qiyama. Selwi ki kasiet defo enn so frer mizilman, Allah pou kasiet so defo zour Qiyama. Ser frer, kisannla pena defo? Kisannla lor later kapav dir, "Mwa, mo pena okenn defo"? Ena defo ki nou ena, dimoun kone, ena defo ki nou ena, dimoun pa kone. Ena bann pese ki nou finn fer, ki zis nou tousel kone. E nou pa ti kontan ki lezot kone ki nou finn fer. Eski nou pa ti pou kontan ki zour Qiyama, Allah kasiet nou bann defo? Eski nou ti pou kontan ki zour Qiyama, sa bann defo ki nou ena, ki zis nou tousel kone, zis nou avek Allah kone, sa bann pese ki nou finn fer, ki zis nou avek Allah kone, eski nou pa ti pou kontan ki Allah kasiet sa bann defo la zour Qiyama? Eski nou ti pou kontan ki Allah expoz sa bann defo la divan tou dimoun? Mo vwazin kone ki mo'nn fer, mo kouzin pou kone ki mo'nn fer, mo bann fami pou kone ki mo'nn fer. Nou ti pou kontan? San okenn dout, nou pa ti pou kontan. Alor, enn de bann mwayin, enn fason pou ki Allah kasiet nou defo zour Qiyama, se nou kasiet defo nou frer lor later. Me azordi, malerezman, pa zis bann dimoun lor lari ki pe tir defo zot kamarad. Ziska mem lor mimbar, bann ki fer khoutba, tir defo zot kamarad. Lor bann pamflet islamik, pe tir defo nou bann frer. Kouma Allah pou kasiet sa dimoun la so defo zour Qiyama? E alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ogmant nou konesans, ki Allah amelior nou karakter, ranforsi nou iman, nou taqwa, ed nou pou met sa bann konesans la an pratik e rekonpans nou dan dunya e dan axirat. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.